Аԥсны иҟоу Урыстәыла ацҳаражәҳәаҩ Алексеи Двинянин инапынҵақәа наигӡоижьҭеи атәылахьчара аминистрра раԥхьаӡа акәны даҭааит. Ацҳаражәҳәаҩ имариам аусхк знапы алаку аруаа ирзеиӷьеишьеит ақәҿиарақәа. Я рад и горд быть в этом здании, сказать вам несколько приветственных слов, как людям, в подавляющем большинстве своём отстоявшим ценой собственных жизней и ценой вашего мастерства профессионального независимость и свободу страны души, Республики Абхазия. Я хочу поблагодарить вас, как новый посол Российской Федерации, и пожелать дальнейших успехов на этом сложном, но крайне почётном и важнейшем участке вашей профессиональной деятельности. Анаҩс аилатәараҿы иҟаҵан рашәарамза иалагӡан Аԥсны арбџьармчқәа разыҟаҵара шымҩаԥысыз еихшьаалақәа. Ажәахәҟаҵаҩцәа азааҭгылеит мызкы аҩныҵҟа рҿаԥхьа иқәгылаз адҵақәа рынагӡара ахьынӡарылшаз атәы. Основные усилия в июне месяце 18-го года командованием и офицерским составом части были нацелены на выполнение программы боевой подготовки Вооружённых сил Республики Абхазия. Летний период обучения начался 4 июня 2018 года с проведения торжественного митинга, где личный состав был поздравлен с началом летнего периода обучения, были доведены цели и задачи на летний период обучения и основные мероприятия, которые необходимо выполнить для подготовки к параду 25-летия. Иара убас аилатәараҿы ирылацәажәеит ҳазҭало амзазы ҳреспублика арбџьармчқәа инарыгӡараны иҟоу аусмҩаԥгатәқәа. Основной задачей на июль месяц считать подготовку к параду, посвящённому 25-й годовщине победы народа Абхазии в Отечественной войне. 6, 13, 20, 27 июля на площади Свободы будут проходить тренировки пеших колонн парадных расчётов Министерства обороны Республики Абхазия и всех силовых структур. 2 июля 25-я годовщина высадки морского десанта в селе Тамыш. В 10:30 прибыть в село Тамыш заместителем министра обороны, начальником управления отделов и служб Министерства обороны и Генерального штаба с подчинёнными военнослужащими и гражданским персоналом, командиром воинских частей, заместителями. Атәылахьчара аминистр Мераб Кьышьмариа инаҵшьны иазгәеиҭеит Аԥсны жәлар Рџьынџьтәылатә еибашьраҿы игаз аиааира 25 шықәса ахыҵра иазку арратә парад изыхәҭоу аҩаӡараҿы имҩаԥысырц азы аруаа аҽазыҟаҵарақәа ҭакԥхықәрала ирызнеир шакәу. Амра Зарандиаԥҳа, Асҭамыр Гәажәба, Аԥсуа телехәаԥшра.